What is going on at the Supreme Court? Ile karata anajaribu kucheza pale. We want to tell our judges, hata wakibaki wawili, who will exercise fidelity to the rule of law. Those are the judges ambao zote pamoja tutakomboa Kenya hii. Mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua aimũweta Ruto ta wĩna mũvango wa kũaa maviasala vaa Kenya, yĩngĩ aimũweta ta wĩna mũvango wa kwosa sivitalĩ mũnene wa Nairobi Hospital. Huyu sasa amenyang'anya wabiashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili, manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyibiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo, ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana, all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. Nake mũtongoi wa DAP Eugene Wamalwa aiweta mũsumbĩ ta ũkwenda kũete ĩngĩ kambuni wa ndani vaa Kenya kwa nzĩa ya kĩmbithĩ, aimũweta Mũsumbĩ William Ruto ta mũtongoi mũlũsani. It therefore follows, as night follows day, that if you are the most corrupt president, sababu yule alimshinda tu ni Assad wa Syria, na huyo ametolewa sasa, sio rais tena, it means Ruto ni nambari. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩtanĩsya na maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwenda ateti na atongoi onthe va nthĩ ya Kenya maikethĩwe na nzika kana vwia wa kũlika kyamanĩ kya Wiper na kũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya president. Aineenea kanisanĩ wa Saint Mary's Catholic kũya Tala, Wavinya nĩwaweta kana kyama kya Wiper kĩkanenga ateti onthe kũlika kulanĩ sya mũthũngũlũlo vate kũvinyĩĩa amwe, nginya mwene nthĩ eanĩwe kwĩthĩwa katiba ka kyama kĩĩ kakwatĩĩwe na kũatĩĩwa nesa kwondũ wa umĩlu na wĩthĩano. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti aweta kana kyama kya Wiper kĩna myanya yonthe na kĩvingũĩte mwanya kwĩ ateti onthe kũlika kyamanĩ kĩĩ. Aiweta kana vakethĩwa mũthũngũlũlo wĩna haki na kũmanya ũla ĩna vinya wa kũũngamĩa na kũkita ivĩla kĩvathũkany'o. Kũlya nĩtũtembetee na tũkwate His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kamũsyĩ ketawa kakeka ata? Kamũsyĩ ketawa kaketĩka? Ĩ? Kĩla kĩvo Kalonzo aisye nesa, andũ methi nomination. Kwoou ala menda ivĩla masyokea. Nĩmakwatĩanĩa, wetembea ũsu wĩ popular, ndiko wĩpanĩe, ũthi kyaũ? Nomination. Tiw'o? Aisye andũ onthe methi kyaũ? Nomination. Wathi wasinda nomination, kĩvĩla nĩ kyaũ? Nĩ kyaku. Nũndũ ĩ, Raila ndevo nĩwatũtiie. Lakini ũsĩ Raila bado e strong nĩkĩ? Nũndũ aĩ na MPs aingĩ make. Ena ma MCAs aingĩ make. Vaa aiweta kana vaina kĩndũ kya kũvithany'a kyamanĩ kĩĩ. O ta ũu nĩwamathuthya ene nthĩ na makũendeea na ũkwata mbau na kũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper kũtũngĩanĩa vinya vamwe kwondũ wa ndongoi ya kyama kĩĩ. Kĩla kĩvo mũikasengy'e mũchanganyiko wa MCAs, tafadhali. Ĩ? Tũnenge kyama kya Wiper kyaũ? Ĩ? Tũnenge kyama kya Wiper, MCA, MP, women rep, senator. Na nũndũ andũ aingĩ measya makĩaa kyama kya Wiper, nũndũ ve andũ amwe makengaa andũ syama nĩ kya kyaũ, nĩ kyoo, na andũ mayĩka ata? Maingĩ andũ nĩmakeũkĩa. Kĩla mũndũ ena right ya ũthi vala ve Kalonzo, na kuma vava ũthi ũkamwĩa wenda kĩvĩla kya vata. Na kĩla twenda His Excellency nĩ fair kyaũ? Game. Ti sawa? Yeah, but he has made that very clear. Ninyie chairperson according to katiba wa Masakũ. According to katiba ya Wiper, ninyie chairperson wa chama Masakũ. Na instructions syake nĩ very clear. Aendee anongela kana ve na vata wa kwĩthĩwa na mũthũngũlũlo mwaĩlu, aiweta kana ala matakakwata myanya makoonwa maũndũ angĩ matonya ũthũkũma ĩtina wa kyama kya Wiper kwosa silikalĩ vamwe na ila sya kaũndi kana sya silikalĩ sya mĩtiũko. Andũ maeke ũkĩa nĩmathi nomination. Ona ta ala meosa mose, ala mateosa ũsũũ nĩ mwingĩ. County ũsũũ wĩ vo, na national government ũsũũ wĩ kyaũ wĩ vo. Nĩtwakwatĩanĩa ithyonthe tũũngame twĩ kĩndũ kĩva kĩmwe. Na vaa kwa mama, ũsũũ no kyaũ? Nĩ mwingĩ. Na nyie ndi ngoo nthũku, nĩmwona ona nosaa kĩla mũndũ. Vai mũndũ nĩtiaa kyaũ ũte. Kwoou tũthũkũme, tafadhali tũlike kyamanĩ kya Wiper na mwĩkwatye His Excellency Doctor Stephen Kalonzo. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aiweta kana ndesa ũthĩnĩka kana kũneenea maũndũ matamũkonetye ma kĩũteti vaa kaũndinĩ ya Masakũ, na maũndũ make onthe ala ũkwĩka mesĩla ungu wa mĩao kũĩkĩĩthya kana maũndũ onthe nĩmaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. Nĩmwanengie kĩvĩla, mwenda inyw'ĩ ngavingũa kanyw'a ngatinda andũ maneenie ndimasũngĩa. Inyw'ĩ nĩmwenda, keka nĩkalaa kũu o mũndũ wa nthĩ kũu, nakwa ndiũkĩla ndia mbaĩ. O na inyw'ĩ ta aka nĩmũnengwa ndaĩa. Saili o na kũkilya nĩ kyaũ? Kũkilya nĩ ũsũngĩo. Ti lasima wĩke ata ũneene. Na nasya nĩwetwe ndeka ata, ndaweteka. Nĩwetawa syĩndũ mbingĩ mũno na kũu mitandaoni, lakini kĩndũ kĩmwe nũndũ nĩmũtavya nĩ kanisanĩ. Nyie nĩatĩĩaa mĩao. Na kĩndũ kĩte mĩaonĩ ndyĩsa kwĩka, o na kava ngakolwa wĩa ngathi kĩnani. Nĩtakwatĩanĩa, kĩndũ kĩte mĩaonĩ ndyĩsa kwĩka ata? Kwĩka. Na mwesew'a mũndũ ayũkĩla ayasya, "Wavinya mama ũyũ no wĩ ngoo nzeo, mama no wĩ, mama eka kĩndũ kĩĩ kĩthiu nĩkĩ?" Sa ingĩ syĩthĩwa syĩ mũteko. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ũla ũkũlũkya kĩvendela kya ũpresident ungu wa kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, nĩwavũthĩĩsya kwa vanene kĩla ũkũweta nĩ wanango wa malĩ ya mwene nthĩ ũla wĩthĩĩtwe ũyĩtũngĩlĩĩla, aiweta budget ĩla yĩendee na kwambata ya State House nĩ wonany'o wa kana serikali ĩnengete yanya maũndũ matatethya. Aineenea kanisanĩ ũmwe kũya Murang'a, Matiang'i nũkũkũlya nĩkĩ ovisi wa president ũkwenda ũvothewa vanene vandũ va mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya, aiweta kethĩwa akosa yanya yĩĩ akaola ũtũmĩi wa budget ovisinĩ ũsu kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Susan Kavili na maũvoo. Aineenea kanisanĩ wa ACK kauntinĩ ya Murang'a, Fred Matiang'i nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũtũmĩa naĩ malĩ ya mwene nthĩ. Aiweta kana kwongeleka kwa budget ya State House ta wonany'o wa silikalĩ kwĩkĩĩlwa via kũndũ kũte na vata. We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Matiang'i nĩwakũlya nĩkĩ ovisi wa mũsumbĩ ũkwenda mbesa mbingĩ mbee wa maovisi ala angĩ mena maũndũ ma vata ta masivitalĩ. Aiweta kana State House ndĩna kĩtumi ĩnenganĩte ilovia isu kwongelwa mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩendee na kũnyamaa. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko. Kuna watoto wanazaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Na tena, you know, wananchi mjue hivi, na ni mambo ya ajabu. That is doubling the budget allocation for State House from last year. We are not that foolish. You are doing it because this is an election year. Unataka kutumia hiyo pesa kununua watu na kuhonga watu. Matiang'i nĩwathingĩlĩĩla kana ũtongoi waĩle kũthimwa na ũthũkũmi na umĩlu. Aiweta kana atongoi amwe matongoetye kwa ĩvinda yasa na mayaete maendeeo. Na vala waweta kana kethĩwa Akenya makamũsakũa ta president mwakanĩ twendete, akaola budget ya State House na kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ekali ma Matinyani kũya Kitui West nĩ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmookĩlya ũkaĩ woo kũatĩanĩa na ũndũ sivitalĩ wa Matinyani na mũno Ũvonge wa maternity wĩilye naĩ ona kũtw'ĩka kaũnti ĩĩ ĩendee na ũvingũa masivitalĩ meũ kũndũ kĩvathũkany'o. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmawete kana sivitalĩ ũũ wĩthĩĩtwe wĩ mũvathe kwa ĩvinda na maiweta vai myako myaĩlu na ve ũnyivu wa ndawa mayumya wĩtano kwĩ Ngavana Malombe kũisya ĩngĩ mawatho make na kũnenga yanya ya mbee maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ ũsu. Onesmus Kyalo kuma Kitui na maũvoo. Ene nthĩ Matinyanĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmaelesya kĩmako kyoo ĩũlũ wa kũthũka kwa wodi ya kũtethekea amwaitũ nthĩnĩ wa sivitalĩ mũnini wa Matinyanĩ, ũla maweta kana nũthũkĩte mũno na mayĩsa ũkwata ũthũkũmi mũseo kuma kwa sivitalĩ ũsu, vala maweta kana kũlekelelwa kwa sivitalĩ ũũ nĩ mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui wĩtumwa ĩvinda yoo ya kũtetheka yavika, matia sivitalĩ ũũ na kũthi kũmantha sivitalĩ ĩngĩ kũndũ kũasa ta ũla wa Kitui kana Kaui. Timu yakwa, na nĩw'aa no vasyaĩawa, nyie taĩ naĩ na mwĩĩtu okĩte kũsyaa vaa. Vaa nĩvasyaĩawa na wasya vala voseo nĩ vandũ nĩvatasyaĩa mwana wa mũndũ. Ĩĩ nĩ maternity. Na nĩtũkũwa tũkatesha, ĩĩ shaa tũikata tũitawa. Pia mĩkate na kona mĩvo na ndivi. Etha mbesa sya ndawa syĩkwamba kwa, ĩĩ shaa ngamĩvake. Maineena na kĩsese kĩĩ, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana kũlekelelwa kwa sivitalĩ ũũ kuma myako mũvaka kũkosekana kwa ndawa nĩ ũkũsĩ mweanu kana mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nũlekelelye ũthũkũmi waw'o vyũ. Nĩthaa na pneumonia, nĩthaa nditonywa nĩ syambo, nĩ thĩna wa kavoo. Nĩnooka vaa naelesya ndakĩtalĩ, na ndawa ila nakwata, nakwata sya kavoo mesi, pneumonia newa nĩ ngathooa. Aya, ndiosa ndawa, ndinatavw'a nĩ ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ mbandĩkĩa na ambĩ, newa nĩ ngathooa nũla ũnenganaa ndawa. Yu tũyĩũkũlasya ĩ, tũkookaa vaa na twĩ na mbesa sya kũthooa i ndawa, twĩkany'a ata? Mũsyaĩĩsya, kwĩanana na ũkũsĩ wa myako ya sivitalĩ ũũ, wenda ũkethĩa sivitalĩ ũũ ũtakwata mbanjeti ya kwaĩlangya myako eka kũkwatĩkana kwa i ndawa. Ĩla neethĩie kũte ndawa, nyie nĩendaa o kũũa kana ngathi o sivitalĩ sya mbesa. Mbesa ndi nasyo, ona ndulu ndieyo. Yu nĩendete ũu Ngai andethye. Kĩw'e kĩĩo kyakwa. Aĩ, we twĩmwĩta ngavana na nĩtũũmũnenga kula sitũ syonthe. Tũtonya ĩtha tũimũtwaa mbee ata na ithyĩ nde ũndũ ũtethyo kũtũnenga o na ũmwe. Twoka sivitalĩ vai na ũndũ tũkwona. Ũka kavindanĩ kala namo atongoi kuma vaa Kitui mambĩĩe kũkosoa vanene ũthũkũmi masivitalĩnĩ ma kaunti ya Kitui, maiweta kana ti aki ya ene nthĩ kũnyamaĩa masivitalĩnĩ maikosa services ila silikalĩ wa kaunti ya Kitui ũnengetwe ilovia mbingĩ sya kwalangya ũiiti masivitalĩnĩ. Vai kĩndũ kĩthũku ta mũndũ ũkomete sivitalĩ na nĩwĩvaa koti na ĩ watho sindano. Kyo kĩndũ kĩu nĩ kĩseo? Mũndũ ũkomete sivitalĩ na nĩwĩvaa koti aĩ watho kyaũ? Na sivitalĩ nĩkwĩtha yetiwe ndawa nĩ koti ũla wĩkaa ata? Wĩvaa. Kwoou nĩtũvoyie atongoi. Na twavoya atongoi nthĩ twaseũvya nthĩ ya Kenya, Ngai atũnengie nthĩ mbathime mũno. Tũkakwata ũtongoi nesa, tũthi vaasa mũno. Kitui kĩĩ kitũ mũkyonaa kĩlye ũkilye, kĩyu mũkwasya nĩ dry. Ĩla twĩkwata siri yakyo, mũkwona kyathilwa kyakwĩthĩa kĩ. Na syĩndũ mbingĩ sikusikana ũtongoi. So if we get our leadership right, we'll be able to push this country to the next level. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩtina wa amwe ma ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũya Kasikeu kauntinĩ ya Makueni, mayendekethya ũla ũnaĩ minista wa nĩma na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Elizabeth Muli kũtũngwa wĩanĩ. Yu ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ measya ala manatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩsu ti ma kĩsio kĩu. Ene nthĩ aa meweta kana Elizabeth ta ũnavutiwe mavĩtyo make, maiweta kana asu nĩ mathĩna make mwene na vala mamũtũla mũtĩ Willy Kioko Malile, ũla wĩthĩĩtwe aimũkita ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior kwa kwĩthĩwa e ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩsu. Ene nthĩ aa memwenda ambe kũtetea ekali ma kwake mbee. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ aa, na ala mekwoneka kwĩthĩwa mataneetanw'a nĩ mĩatĩanĩo ĩla ĩneethĩiwe ĩkĩtwaĩw'a sokonĩ ũũ wa Kasikeu, meweta ala manatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ĩĩ ta matanaĩ ma kĩsio kĩĩ, maiweta Elizabeth ta ũnavutĩwa mavĩtyo make, mayenda athĩnĩkĩe mathĩna make ovisinĩ kũla ũnavutĩwe, na vala maweta kana mathĩna make maimakonetye. Maandamano ala me vaa Kasikeu ĩyo, matirĩ ma andũ ma vaa, tũtonya kwasya me mũndũ motetea mũndũ wa Kasikeu. Yes. Tondũ mathĩna maitũ me vaa Kasikeu ti mathĩna ma individual. Mũndũ ũla mũvute, ti ithyĩ tũnakisye akaandĩkwe, na ti ithyĩ ndũnaandĩkiwe. Kwoou mũndũ athi eka makosa make kũya kwa county, na avutwa, ndakesa tũlikye ithyĩ individual. ĩsu alea tũlike vu avange nĩthi nĩ tũkundwe kana kyaũ kĩthĩ. Mũndũ asũvĩe wĩa wake, wĩthi kwananga wĩa kũya kwa kaunti, wanangie we binafsi. Tĩ na ũtũma. Kwoou etha wĩna issues na Mutula, nĩwe wĩna issues na Mutula we binafsi. Ithyĩ twĩna issues na Mutula. Etha ithyĩ vaitũ twĩ maa maembe, vaa Kasikeu twĩ maa maembe, na we vutawa nũndũ wa ngewa ya maembe. Maembe maitũ maoiwe vaa mĩũndanĩ. Tũte vandũ tũnotwa. Avutwe ũndũ wa ũlea kwosa maembe ala maitũ ma andũ ma Kasikeu. Nakwa no naje avutwe. Tondũ ĩngĩ na tũkaĩ ma maembe make. O ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmamwenda Willy Kioko Malile na ũla wĩthĩĩtwe aimũkita ngavana wa kaunti ya Makueni kũeka kwĩvithany'a na kũweta nũkũmatetea, maimwenda ambe kũtetea ekali ma kwake mbee, na vala meũweta kana mena andũ ala matonya kũmatetea kuma kũu Kasikeu. Kĩla kĩngĩ Malile, kwoo nĩ mũtitũ wa ndei. Aeko tũneenea mathĩna maitũ ma Kasikeu. Mathĩna maitũ ma Kasikeu tũmesĩthya andũ ma Kasikeu, nĩ mathĩna maitũ. Mutula nũmesĩ, twĩ na ũla tũmatũma kwa Mutula, akathi akaneena, na tũkathũkũma. Ithyĩ andũ ma Kasikeu. Malile amboi ambe ũlũngya nzou vaa mũtitũ kyeke kũthĩny'a andũ. Na aitete andũ make ma. Na aitete andũ ala make ma navu ĩtheo. Na yu mathĩna asu monthe ala maitũ ithyĩ nĩtũmesĩ. Ala mekũandamana na andũ meĩvĩte. Tũtamesĩ. Na Malile amakandĩa. Na Malile mwene, ona ndana amaĩva. Yes. Nũsembisye mbesa. Okie, amakenga, amea nũkũmaĩva mbesa. Mbesa ila meumĩtye, ona andũ ala mekũandamana maĩ na newe kĩndũ. Imagine. Onthe masembio mathi o mana. Na Malile amombĩa mbesa, athi acio mũtitũ wa ndei. Yes. Etha Malile nĩ mũndũ mũseo, amba ũtũnge andũ asu emaĩvĩte mbesa syoo, oke amaĩve. Na ichoka kwoo, yo mwenda wa ingĩ. Yes. Na emathĩte 1000. Akorwo nene. Ngili ĩsu emathĩte amanenge, oke amacho, kĩla mũndũ. Amamanthĩ amanenge lio. Na ichoka mũtitũ wa ndei. Nĩkwenda ngewa Malile vaki. Na ĩnenga andũ ma Kasikeu ndaĩa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Katĩ wa ikundi ya Linda Mwananchi na ya Linda Ground, ala makwatĩanĩte na UDA nĩ aũ meũweta ũw'o wa kwĩanĩsya mwĩw'ano wa UDA na ODM kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, Betty watinda atanatina nesa, Linda Mwananchi nĩwe kũneena ũw'o vyũ na nĩwe kwĩthukĩĩsw'a nĩ ene nthĩ na DCP nĩ Mũtinda kuma Mathatanĩ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ Nzive kuma Kaivĩsĩ Kitui. Asya kana Edwin Sifuna na Babu Owino nĩmene kĩla kĩndũ kyonthe. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa tũendeea na ũsisya maũsũngĩo maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtavĩtye ala meũweta ũw'o nĩ aũ, Linda Mwananchi kana nĩ Linda Ground. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokeletye. Ketha nũthĩna ndũke, nĩ kyavaitwa ũitwe. Andũ aingĩ nĩmeũnyamaa maitũmĩa makili ma mbesa kũmantha ũiiti wa maũũ kĩvathũkany'o vate ũsũngĩo. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China, India, na Malaysia. Na kwa onthe ala malaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ, no nginya mwĩw'e nesa. Na ĩndĩ kĩtumi nĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 10, kethĩwa Emali, vau Eden Mart. Wa katatũ wa matukũ 11, tũkethwa Makĩndũ, vau Savannah Hotel. Wa kana wa matukũ 12, tũkethĩwa tũiitĩa Machinery Baptist Church. Na ĩndĩ wa katano wa matukũ 13, tũkethĩwa Kibwezi, hotelinĩ wa Kambua. Ũima wa mwĩĩ nĩ ũthwii, na kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩna ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 7 twĩ Kathonzweni Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Posta. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 9 twĩ Kĩbwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 20 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana asyai nĩmakũlw'a kũkwata mbau inengo sya syana syoo kavindanĩ kala syana ithi syendee na masomo masyo. Ndeto ii ineenewe kyathĩnĩ kya kumĩlya ĩthaũ ĩla ĩvatisĩtwe The Voyage sukulunĩ wa Jewells ũla wĩ Syokimau, vala asyai makwatĩanĩe na alimũ na amanyĩw'a kwonany'a inengo syĩ kĩvathũkany'o ta mathaũ ma ĩmwe kwa ĩmwe kana live acting. Mathaũ aa metetheesya amanyĩw'a kũvetanga vwia wa kũneena andũnĩ ũndũ ũmwe na kwĩelesya vandũ kana vala kĩsomo kya matukũ aa CBC kĩwetwa kũnenga amanyĩw'a ĩvuso ya mathaũ aa ĩla me masukulunĩ. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Maineena ĩtina wa mathaũ ma ũthaũki wa ngewa na wini sukulunĩ wa Jewells ũla wĩ Syokimau kaũntinĩ ya Masakũ, ene ianda kĩvathũkany'o ma kĩsomo nĩmakũlya asyai kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata mbau syana syoo kumĩlya inengo ila syĩ nasyo. So I would encourage parents to take this very seriously and give their children opportunities where they can start to show off their talents from an early age. Buy them the instruments, buy them what they need to support those especially that are interested in the career path of the creative arts. Please support them. I want to challenge parents that take the advantage of these activities and kindly encourage your learners to be in these forums, because this forum goes a long way in building them beyond your imagination. Aa yĩngĩ nĩmakathĩa walany'o mweũ wa kĩsomo kya CBC mayasya kana kĩsomo kĩĩ nĩkĩnengete amanyĩw'a ĩvuso ya kwonany'a inengo sya ũndũ ũmwe na kũsyĩmĩa, kĩndũ kĩla kĩkesa kũmatethya ĩvindanĩ yũkĩte. In this CBE, we know it's not just about the knowledge, but the skills and also the talent is very, very important. And this gives us an opportunity and, you know, to allow the children to express their God-given talents and at a time when they can showcase what they can do. Mfumo wa elimu ambao tuliopo kwa wakati kama huu imewapa wanafunzi nafasi bora ya kuikuza talanta yao wakiwa wachanga, na ni mambo ambayo pia wataendelea vivyo hivyo hata katika siku za usoni, hata katika nyanja mbalimbali za masomo. Kavindanĩ kau, amwe ma asyai na ala mevikĩte mathaũnĩ aa nĩmaweta kana amanyĩw'a ma matukũ aa ta mena ĩvuso ya kũmanya ũnĩ woo ũisianĩsya na ĩvinda ya tene, na vala amanyĩw'a maendaa sukulu kũsoma kwĩ kw'oka. The learners of today are very confident, they are very secure in who they are, and that's a good thing because of the CBE. Unlike us, we were timid, we didn't know what we wanted, and we are grateful to see that they are starting to explore what they are and what they'll become at an early age. Everything in the child's curriculum. So now that we've incorporated arts, it's part of identifying the strengths of our children. So it's not just about, have you gotten an A, have you gotten a B in mathematics and all these things, but you're giving an opportunity for your children also to participate in such things that will enhance their confidence and also will enhance their future, in the sense that they will be open to many other aspects of life in the future. Sometimes you can prosper in your talent. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Matukũ 7 ma mwei wa katatũ mwaka mũvĩtu waĩ mũthenya ũla President William Ruto na mũtũtia Raila Odinga mekĩie ĩngĩ ĩtheo agenda 10 sya kũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nĩ kana kwaĩlya ũtongoi wa Kenya. Kĩlungu kya 10 kya agenda ii nĩkyo kĩminĩte kwĩanĩw'a kwĩanana na kambi ya alei kyamanĩ kya ODM ya Linda Wananchi, mwaka ũmwe ĩtina wa ĩseso yĩu kũtwaĩwa nyũmbanĩ ya mbũmbanĩo ya KICC. Ĩseso yĩu yoneka kwĩthaa yaĩ kwĩkĩa ngithĩo kwa ateti kyamanĩ kya ODM kũlikwa silikalĩnĩ na kũya nesa na mũsumbĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. A hand of applause to the Mbee wa mwaka ũmwe ũvĩtu, nyũmba ĩĩ ya mbũmbanĩo ya KICC nĩyo ĩmekala maũmbano ũmwe katĩ wa President Ruto na Raila Odinga kwĩkĩa saii livoti ya kũthĩnĩkĩa agenda 10 sya kũlũnga ũtongoi wa Kenya. Agenda ila syaĩ sya kũvosya vyũ mũutĩ ũla ũkĩlwe nĩ maandamano ma mũika ma Gen Z meteta mawĩku ũtongoinĩ wa President Ruto. The cardinal goal of the MOU is to help ease the prevailing tensions in the country, reconcile the population, alleviate their suffering, and move the country forward by addressing the critical social, political, and economic issues our people are grappling with today. That while our political parties may differ in strategy, we share a common goal: to build a united, secure, and prosperous Kenya. Mbee wa maandamano asu ma Gen Z, mũtongoi wa ĩvinda yu wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwatongoisye maandamano enda kũthũimwa kwa sava sya nzama ya IEBC kwĩkĩthya mosũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu, kũtheew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũseũvw'a kwa nzama ĩmbya ya IEBC ta mbele ũthothee kũseũvw'a kwa kamitii yĩ mwanya ya wĩw'ano ya NADCO. Ĩla yendekethisye maũndũ asu ala ngalĩko ũlĩ yendaa mekwe ĩndĩ maema kwĩkwa vala yendekethya wa kũthũkũmĩthya kwa livoti ya NADCO. Kũna agenda mbee agendanĩ isu 10 na vala wendekethyo o ũmwe tu wa kũseũvw'a kwa nzama ĩmbya ya IEBC ũneekiwe kĩlungunĩ kĩu kya mwaka ũmwe. Vala amwe ma atongoi kyamanĩ kya ODM ala maĩ manambĩĩa kwina mwalĩ wa silikalĩ meolotelwe myanyanĩ kĩvathũkany'o ũtongoi, kyama kĩu kĩla kĩanĩkĩte kũkonya kwĩanĩwa kwa agenda ii kyonekie kwĩanĩwa nĩ agenda ya kelĩ agendanĩ ii 10 ũla wendekethisye kwĩthĩwa na wĩananu kwolotonĩ kwa athũkũmi ma silikalĩ. Silikalĩ sya mũtiũko nasyo iendeea kũkaya kumana na kũselewa kwa ilovi ila syumaa silikalĩnĩ ya katĩ ũvathũkanu na agenda ya katatũ ĩla yendekethisye silikalĩ sya mĩtiũko kũlũlũmĩĩlw'a na kũsesewa. O na ĩtina wa agenda ya kana kwendekethya mũika kũthanthaw'a kĩũkwati, namba nene ya mũika yaesa kũnĩka kuma silikalĩnĩ eka namba nini ila inanengiwe ilovia sya kĩnandũ kya Nyota Fund. Ilovia ila ataalamu ma kĩteti meũweta iinavanĩwa kũtethya mũika ĩndĩ ina nzĩa ya kũmaonga kũu ilovia mbingĩ yĩyĩkĩwa mĩvukonĩ ya atongoi silikalĩnĩ. Silikalĩ ĩla ĩtaesa kũola ũtũmĩi mũthũku wa ilovia o tondũ agenda ya katano yendekethetye na ũlũsani ũyoneka kwĩkinyĩa mbeange silikalĩnĩ. Makomanĩte kyumwanĩ kĩĩ bomanĩ ya State House kũthũima kwĩanĩwa kwa agenda ya atongoi ma kyama kya UDA, kĩla kya ODM na kamiti ĩla asakũe kũĩkĩĩthya agenda ii nĩsyeanĩw'a. Manawetie kana mbee wa kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa ĩana kya agenda ii nĩkĩminĩte kwĩanĩw'a, kũu President Ruto ayongele kĩlungu kya myei ĩlĩ kũĩkĩĩthya kĩlungu kĩla kĩtiele nĩkyeanĩw'a. Mbee wa syama ii ilĩ kwambĩĩa ũneenany'a wa ngwatanĩo ya kũthi ĩmwe ũsakũaninĩ wa mwaka twathi wa 2027. Those who are saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them. Shame on them, because you can see there is a lot which has been done and there is a lot which is still remaining to be done. I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of parliament, so that we can fast-track whatever is remaining of the 10-point agenda. I know the committee, the oversight committee, have requested us to extend their term by only 60 days for them to conclude some of the processes they are doing. Na ũu wĩ o vo, kambi ya alei kyamanĩ kya ODM ya Linda Mwananchi ungu wa ũtongoi wa mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩu Edwin Sifuna, mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya ODM na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na gavana wa Siaya James Orengo, na manavya ĩtheka kĩĩ maiweta kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana kya agenda ii nĩkyo kĩminĩte kwĩanĩw'a. Kũmwetelany'a itumi kĩauta kya mbee nĩ kũlikĩlwa na kũvalanywa kwa mbũmbano syoo sya kĩũteti na ila methĩĩtwe maiweta asikalĩ vamwe na mbũmbano sya ngalĩko ũlii ũvathũkanu na agenda ya thanthatũ. Kũema kũthũmũa kwa makoani ala nthĩ ya Kenya ĩtaĩtwe ĩla nĩ agenda ya mũonza, kũema kũkitwa kwa ũlũsani, ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ na kũema kũatĩĩwa kwa katiba maitelany'a ta itumi ingĩ. What we witnessed yesterday was a shameful charade meant to hoodwink the public that the MOU had been implemented when it is obvious to all Kenyans that nothing could be further from the truth. It is sad that more than 3 months after Raila was put to rest, our president has done nothing. Instead, yesterday, he paraded himself there to talk about what he has achieved. That was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Katĩ wa ikundi ya Linda Mwananchi na ya Linda Ground me mwamba na UDA nĩ aũ meũweta ũw'o wa kwĩanĩsya mwĩw'ano wa UDA na ODM? Ũmwe akasya vai amwe, siasa no siasa, onthe memantha kura. Mbona Sifuna ndekwenda kuma ODM? Mwene nthĩ nĩ evange, onthe no anasiasa. Nĩ akasya Linda Mwananchi nĩmo meũneena ũla w'o nĩ Mũlinge wa Nthenge. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Ĩvindanĩ vaasa wĩthĩe kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, ndikwendea kĩwĩoo kyakwa ĩla ĩndĩ kwa oyu nĩkũtia na kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nĩna ũkethya nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kwambĩlĩlya kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua na kĩseve. Ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua isionĩ imwe, matu, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28, na o ĩngĩ kũikũsĩĩwa kĩseve. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩthĩwa sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 26. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiwa kwĩthĩwa mbua isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, matu, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 33. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo. Tiwa nesa.